Palmer. Pule bestia, tío. Tú, kun töölaut peinesti olis, tunnen näist Juhan Liivina. Pitu jopa läpi. Ma ei tea, ma nagu mängisin kitarri ja jõin ühe sampus ainult ja juba ongi pitu läbi. Ongi pidu läbi, siis sa võtad juba kruvised välja. Ei, see sein läheb eest ära kõik ju. Hah? See sein läheb eest ära. Sein läheb eest ära või? Joo, see plohtiseks. Assoo. Aga miks sa tead praegu ära võtad? Natuke tahad kaunistada siin midagi. Aa, okei. Jesus Christ. Who are you? Üritasid sellega nüüd ära minna või? Jah. Ei ennastanud liitud. Kas me... Kaunis. Või ei tee midagi, lihtsalt keegi juhatab juba. Jah. Asi hakkab jumet võtma, asi võtab jumet. Mina pidin neid tegema kohustustundlik vastutusrikas töö, tegin kohusetundlikult, teenides nii mõnegi küpsise, mis see lõpp tulemas näeb välja nii. Ei tea, kus keisse selle peale tuli, aga vabsie üks hakkab kala püüdma, noh, öösel. Siin on vinder ja ma olen siukest näinud surfilaagris. Jah. Tõtti ära, sellepärast ei tea oma lukupetnud lilletest midagi. See pidi olema sama lill, mis see seal taga. Vähe usu on küll jee, Anja. Lähe. Kas sa kallad siia või? Ahti seal läinud. Põhiseadus, jah? Hurraa, palju õnne! Aitäh! Ma ei saa, mul oli niisugune nut kogu aeg. Nii õnnelik, et pisarad nut kui voolasi, ma ei saa midagi teha. Ja Anto, parem käsi kogu aeg nii käis. Jaa. Aga see muusik oli hea osa vana. See on meie playlisti esimene. Kroks on ikka inn, jah? Ma lähen nüüd oma buduaari. Tütju Frey. Üks mingi. Nii, palmerel. Nii. Mis tegin palmerel? Kortsud ära. Kortsud ära. Kortsud ära. Väga ilmis. Seda hoia kohe, et sul ikka senasti on see kinnitatud. Ei tea, kus naadi see tulevad. Kroksidega. Üks meil palja jalud. Aida väravas siis naali on. Jõuga tuleb keel. Kule, aga üks auto tuleb veel seal koormaga.
kirjutama. Libises ära nullile vendole. Kallid sugulased, sõbrad, külalised. Oleme täna kogunenud siia Söödi talu kaunisele õuele, et olla tunnistajad hetkele, kus kaks armsat inimest, Tiia ja Ando, on otsustanud oma eluteed ühele rajale koonduda. Ja jätkatasid Söödi talu väravast ühist eluteed. Kallid Tiia ja Ando! Teie kohta vist käib jube hästi see laul, et vana arm ei roosteta. Bravo! Ja te oleks võinud edasi elada nii nagu üks teine tuntud filmi fraas ütleb, et elage parem vaba abielu. Aga te olete tublid, et te otsustasite oma elu või tähendab oma kooselu seadustada nii enda kui ka seaduse ees. Mis on abielu? Inimene kui liik jaguneb meheks ja naiseks. Milliseks abielu kujuneb, sõltub aga otsustavalt sellest, milline on naise ja mehe, sinu Tiia ja Ando, hoiak elusuhtes. Abielu palet vormib see, mis teil on oluline ja kallis. See, kuidas ja millest lähtuvalt mõistate ise endid, oma kooselu ning maailma, milles me elame. Kui abielu laulatatakse, siis tähendab see, et pruut ja peigmes näevad ise ennast oma kooselu ja maailma raamis, mis ühtagu hõlmab kõike ja on samas ületamatult isiklik. Mis siis teile sellel ühisel teekonnal kaasa öelda? Minul isiklikult kogemused puuduvad selles valdkonnas. Ja eks ma pean siis otsima, mida mujal sellest kirjutatakse. Ma tsiteerin ühte targemat raamatut. Nõnda peavad mehedki oma naisi armastama nagu iseenese ihu. Kes oma naist armastab, armastab iseennast. Sest ükski oli iialgi vihanud iseenesel ihu, vaid igaks toidab ja hoiab seda. Sellepärast inimene jätab maha oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole ja need kaks on üks ihu. Palju on küsitud, milline on armastus ja mis asi see armastus üldse on. Ma saan samast raamatust siteerin siis, mis armastus see definitsioon on. Armastus on pikameelne. Armastus on kannatlik ja lahke. Ta ei ole kunagi kade ega kee üle armukadedusest. Ta ei ole kiitlev ega ahne, tühjale aule ega hoople upsakalt. Ta ei ole ise ennast täis, ülbe ega uhkuses täis puhutud. Ta ei ole ebaviisakas ega käitu ebasündsalt, sest ta ei otsi oma kasu. Ta ei ole kergesti solvuv ega ärrituv ega pika vihaga. Ta ei pea meeles kurja, mis tal on tehtud. Ta ei pööra tähelepanu kannatatud kurjale. Ta ei rõõmustu üle kohtustega ebaõigusest, kui luulete on kirjutanud. Kahe kuldse rõnga sisse mahtume peab armastus, mis peab jääma südamesse alles alati kui uus.
Sinna sisse mahub palju kannatlikust lahket meelt, õnnekindlat nagu kalju, lilli päikest ühtsel teel. Teil soovin pajubu painlikust, et jõuaksite te torme kanda ja paeranna õitsemisvisadust, et jätkuks teil ilu kanda. Põldleokase laulmise vajadust, mis tasasel tundidel aitaks ja heinagu päikese pillamist, mis pilveski soojalt paistaks. Te hinge lättele lõpmatust, et allikas jaks keset põuda. Selle armastuse kinnitamiseks palun õnnistage üksteist abielu sõrmustega. Palun tulge lähe. Aga ka see nii lihtsalt ei käi. Kõigepealt peate te üksteisele tõotuse lugema. Ma loen ette ja sina kerak üksteise poole. Ma olen kordi poole. Ei, mina loen kõigepealt sina, siis tema. Mina Ando. Mina Ando. Võtan sinu Tiia. Võtan sinu Tiia. Oma seaduslikuks abikasaks. Oma seaduslikuks abikasaks. Et olla koos sinuga. Et olla koos sinuga. Nii halvas kui heas. Nii halvas kui heas. Nii rikkuses kui vaesuses. Nii rikkuses kui vaesuses. Nii hea tervises kui haigena. Nii hea tervises kui haigena. Et sind armastada ja hoida. Et sind armastada ja hoida. Musaldan ja austan sind. Musaldan ja austan sind. Naeran koos sinuga. Naeran koos sinuga. Jalutan koos sinuga. Jalutan koos sinuga. Armastan sind ustavalt. Armastan sind ustavalt. Olenemata sellest, mis elu meie teele toob. Olenemata sellest, mis elu meie teele toob. Annan sulle oma käe ja südame. Annan sulle oma käe ja südame. Ja armastuse kauniks, kuniks surm meid lahutab. Armastuse kuniks surm meid lahutab. Kinnita seda abielusõrmus. See käib ka selle protseduuri juurde, et sa selle saab katva saada. Ma luges selle. Palju õnne. Aga nüüd Tiia. Ma loen ette, jah. Mina Tiia. Võtan sinu Ando. Võtan sinu Ando. Oma seaduslikuks abikasaks. Oma seaduslikuks abikasaks. Et olla koos sinuga. Et olla koos sinuga. Nii halvas kui heas. Halvas kui heas. Nii rikkuses kui vaesuses. Nii rikkuses kui vaesuses. Nii hea tervises kui ka haigena. Nii hea tervises kui ka haigena. Et sind armastada ja hoida. Et sind armastada ja hoida. Musaldan ja austan sind. Musaldan ja austan sind. Ma naeran koos sinuga. Ma naeran koos sinuga. Ja nutan koos sinuga. Ja nutan koos sinuga. Armastan sind ustavalt. Armastan sind ustavalt. Olenemata sellest, mis elu meie teele toob. Olenemata sellest, mida elu meie teele toob. Ma annan sulle oma käe. Ma annan sulle oma käe. Südame. Südame. Ja armastuse kuniks surm meid lahutab. Armastuse kuniks surm meid lahutab. Ja kinnita seda ulatudes, rõngastades Ando. Kaadid ka, et te saaksid üksesele. Ette lugeda. Ette lugeda. Võt tema, Ando asi tuleb sulle ja sinule võib Tiia. Nii. Ja lubage teile tutvustada härra ja proua Rinesbergi. Hüve! Aitäh! Noh, ema luule. Tore! Oleks olnud! Aitäh! Tere tulemast! Tere! Tere! Aitäh! Aitäh!
Vaatad sa seda koera kogemata? Kes see töötas? Ei, see oli ju. Kõik imevad õlut, ma olen ja koju, eks ole. Ja siis kukad kähku paar liitrit sisse punnem. See on juba kaevatud sauk. Kas ma tulen, panen ka jala labida peale või? Kas ei olegi auku või? Kapsiin, püüa hetke. Kokemused harjutasime siin kõrdi nadalahega juba kõrdi. Võtsime välja, palju tagasi. Olge kindla teile, et ta teid, siis kui juhud
haigus kaunem kui koorma mõttes. Ruudi käe kõrval siis kaasa tantsule viib, kõlab vaiks kõile kaunile vaid. Tulge kõik üle tantsida valsi, vana tantsu, mis ühtes on meil. Kui te iale ei unusta valsi, olge kinnad ei rõõmi enda teid. Ja sõdi kõri, naine tüütav ja närve sul söö. Parim ravim on siis mõna headal siis, kunde tuhunud särama löö. Tulge kõik üle tantsida valsi, vana tantsu, mis ühtes on meil. Kuide iale ei unusta valsi, olge kindlade rõõme jätka teil. Tulge kõik vana tantsu, mis ühtes on meil. Kui te iale ei unusta valsi, olge kindlad ei rõõmi jätta teil. Esimesel aprillil ja siis tänu sellele oli neil avaloo valik ka selline, et tahaks seda kohe teile ka mängida. Kuraad küll, no! Meil pole prille ju! See nii sul pilt pole prille vaja! Kõrgemale. Ärma aita. Tõsta tiial üks silm natuke kõrgemale. Küll ka tõuseb. Väga hästi. See on lõug. Kõik on huuled.
kuule , aitab , aitab . sa ei tohi käega aidata . aga ta peab olema ka nii , et see pilt oleks ikka kandiline . on ju . ei ole . on ju , siit on ju kandiline . näe , aga siit on mingi tükk puudu juba . see on , see on kael . vaatame siit . aga kaks ära vahepeal mõne tüki . ei , mitte päris nii , mitte vist . aga vot nii . seal üle . kuuled , kuuled ? oh , saab nina ka paika . on nüüd kandiline juba või ? noh , sa saad ühe . no nii täpselt ei ole ju . selles mõttes . mis sul on ta näoga juhtus ? ei ole , mis ei ole üldse . mis saad seda nõrka siin ? ei , sul on väga palju aega veel . see on rinna teine tükk . kus see on või ? see on mingi väga . ei saa , ei saa , see tükk , mis selle kohale läheb kõrgemale , sellel on koht nagu olemas . nii , kirja tagasi see . kui sa ikka vaatad , kui sa vaatad neid kahte tükki siia , liiguta siis . no on jah . nüüd on korras . noh , ei pane hääletama . ei tohi aidata . ei , me ei aidanud üldse . me ei aidanud . üldse ei aidanud . see tuleb ülespoole . kurat , see tuleb ülespoole  kurat küll . vaata , see läheb sulle minu märgi . ja , see on siin üle . valmis jah ? ei ole . on ju . on küll . kuule napilt , napilt , napilt . väga hea , väga hea . on ju . napilt . see kott . hallo . kurat . see on ju nii . koos sai . sa vaata , mis . ma saan aega vaadatagi . mis asi , mis toimus , noh või ? ei tea . juba läbi . mis mõttes ? ühesõnaga , tegelikult te tunnete üksteist suht võrdselt kobamisi . kobamisi suht . ei , kui siin on . ega peab nüüd kohe , oli kustus , aga peabki kobama rohkem . käsi kaudu . amma , kui sinu võimus , pane korduse peale . ei , juba ei nähtud , juba see pole huvitav . saabki siit korduse . kuule , aga mina midagi . kolm korda . korjan su sülle ta kulkides kihuni suure . ja kui tähed saaksid kätte , kõigan sinu jalge ette . puistaksin rõõmust , et jälle kord viibid mu juures . ühesõnaga , me täname , et sa olemas oled .
äpale tervitused , tervitused . lõpeta see suistatamine ära , kurat . mis kuradi minema seal on ? teine luule on . luule , luule , luule , luule , luule , luule , luule . no nii . mul tegelikult teine suund oli , aga . ma tahaks mehele . kes seda mehele ? mis sa sellest pildistad siin nüüd siis ? noh , oi , mis asja ma tegin ennem ka . traar . üle lendab põldpüü . kibe , kibe , kibe , kibe . kibe , kibe , kibe , kibe . kibe . kibe . kibe . viin on magus , magus , magus , viin on magus , magus , magus , nüüd juba saab . mis sa teed ? Postimees sõitis kord maanteed , külast külla linnast linna viista teed . kõige luudisest Postimees kaugel . kosmose elab see just nüüd . Poljotna veneerub , see on Boni M on seal üleval . Boni M on seal . lobus oma , aga saad Boni oma nüüd . sa oled kui Tarantino . appi , kui äge see on niimoodi filmida . kuule , mul ei fokusseeri ära te peale , mis jama on . aa , nüüd fokusseerib . ma pean pärast läbi selle värava koju sõitma . sa ei lähe koju . elu puhku . oota . kuule , mine sinna valgusesse . ei , ma siin kaablid , ma ei liiga autole ligi ma ei . kaotse ära või läheme koos . Läks . oi , jooksu , jooksu . Pesker , taevasse . ma ka . mind ohutab see kõige rohkem . kuule , kas te siin all teete või ? mis me teiste siin teeme ? nii , me kuulame sind . nii . tuleb ring , kui jätke posti ringi . hallo . posti tantsu teete . kurat , siin ei anna kuskile joosta ka . laula kaasa . see Mihkel läks . ma ei ole kindel , aga . ma ei ole kindel , aga küsin eile . ilus , armas , ilus , väljas pruunipärn . ilus , armas , ilus , armas , ilus , väljas pruunipärn . sõnu ilusas , sõnu ilusas , sõnu ilusas .
Laula Valjeri, mida sa teed? Ma laulun sinu kõigega. Aimo, me ei kuule su häält. Ära uske, ma ka ei kuule. Liiku nüüd kuuled. Ilus aias, ilus aias, ilus aias, pruunivärm. Ilus aias, ilus aias, ilus aias, pruunivärm. Ilus aljas, ilus aljas, ilus aljas, pruudi märk. Ilus aljas, ilus aljas, ilus aljas, pruudi märk. Viimane sail. See aasta tõidas, siis tuli koju peil ja etta pulma. Laula, kõve mäle, kui kurati kuule keegi. Siis peida pärja neil. Ilus aljas, ilus aljas, ilus aljas, pruudi märk. Ilus aljas, ilus aljas, ilus aljas, pruudi märk. Ilus aljas, ilus aljas. Katsed ühesnaga. Oota, nii. Oota. Nii, kolm, kaks, üks, läks.